Ini ka arti ai kade jingpan jingkhen junga ha bayade bagi jingdon ki pos ki batli po secretariat min secretariat ti habede bani ki jingpan jingtip junga ini u pe yo kan thei mo smi pi marmanyang a jingtip sanga kakhan yo tarik November aja afwim ta bat kane jingtip hangne la pen sai ba kelatan ke jinglak kepus LD toh nama mau kepus LDA ka total sanction pus kelong lai spa kendai po kabala dangdon hadu mentah kelong aspa andrip kendai ngut bat kebatli kepus kelong sispa arkuwe ngut ketari vakansi nangta ka taipis sanction pus kadon cispa prapusan teli kabadang don hadu menta kalong kendai pusan teli bat ka vakansi hadu menta kalong kendai ko ngut ni stino kalapar ka sanction pus kadon sau puar kabadang don gibri hadu menta kalong khalai ngut bat kapus kabalalat kalong ar kendai ngut te gini signografa create 3 part ar pusau ngut ki sanction pus ki badang don menta kalong kharwei ngut kabala vakansi kalong khatlai ngut te ke total vakansi na menta kan ka create 3 create 2 apo min secretariat kalong aspa san pholai ngut katadi ke total vakansi na benta ke grade 2 grade 3 apa min sekalian ya grade 4 kipion kidon hadu lais pa kendai puar ngut sanction pus kapus kaba nangdap hadu menta kalong lais pa andriu hu nyungut bat ke vakansi hadu menta kalong ar pusan ngut Jamedat ka sanction pus kalong sau pau kapus ke badang fil hadu menta kalong lai pusau vakansi kalong riungut kani dof trees ka total number of sanction pus kalong khat ar ke badang don menta kalong shipeu vakansi kalong ar cleaner total sanction pus kalong new fuwei kapus kaba nangdap hadu mentar lo sau pulai ngut bat kebakansi kalong ar ko prangut sweeper kapus kalong lai ko ar ngut sanction pus kabadang don ha mentar lo ar kundai ngut vakansi kalong lai ngut chagodal kapus kadon sanction pus kadon khat kundai ngut kipus badang don mentar ke badang dap hadu mentar lo khat wei ngut vakansi kalong fra Kimali kalau driu ngut badang don hadu menta kalau sangut vakansi kalau tangiwe ti ka total vakansi na menta ka grade 4 po min sekretariat kalau new pholai ngut bat kiban sasong thak pate kidon arngut tari ka post cleaner kiban sasong thak kalau lai po tarik nai khatwe arkuwe lai po tarik nai khat arkuwe arngut ti da kenya ka total vakansi kepada nang taya po min secretariat baro kalong lais pa ar po prangut baro da kamut bat grade 2 grade 3 bat grade 4 ti kejingkeli hende kami kalong lada kasmin secretariat kadai kemi ha ka vakansi hadu kat ne kadon kejingkeli kami hanga phi ki baklem kam hamjam yani ki badang kemi banyo kiu permission hato kani kejing I theli kani ka pus lais pa art prangut hato kam kta ya promotion nangki hato kam kta ya ka yo kam jong yo kam yo jam I khun jong a jong pi ne bi dak jing geli ba e ha ba kimi pa ki pa skuch tom I khun nam ta ban yo kam ne kejing geli kalong ne kalong na sa dum yang a ya pi ba bali ba Sorkar hadu menta ka sui ya kani ka pus hadu lais pa di grade 2 grade 3 hable ada MPSC tang bai ini grade 4 habya ka kom ganega Meghalaya Sidus
Civil Secretariat Hynrei po agam ka. Kene. As per Rule 21 of Shimkhia Civil Secretariat record supply duty immediately and others create food staff. Service Rule 1986. Tikamut kene kam hak DSC kene. Kadon na kajong ka direct recruitment kene kan hak direct recruitment jong ka main secretariat. Ti habide bagane ka jinglat kene ka post ti panong nadu meno kene ka post bathli namal nga payarata information nga under process. Ti kene nga suwan ai menta tang report ka ba ngai wan yathu ep ba hamin secretariat kadon ka total vacancy menta bompat yuthum kadon hadu lies pa art prangut tiga ta di ka art report ka bangayo napo ka office jong chief minister secretariat tiga ni menta sni ka tangani ka art report